Hari Minggu. Su baganti sudah? Bapi sudah? Oh, tambah skali lai. Macam silakan. Apa main baru jam 9.30 tuh. Mangkali su jam 10 lewat kayaknya. Waduh. Musti kas mati lampu ini. Soalnya ini lampu banyak su putus. Bilang ini musti dong, Dino, Dito, se beli se pung bos ini ganti ini lampu putus ini banyak ni. Untuk katong bawa katong pung lampu lai, tambah lai itu. Ini dari yang gudang arang katong, 12 buah ni. Rasa ka seng? Kerko. Kerko. Opa seng ada e. Terlambat. Masu mo. Ini paling maeng tipu-tipu lai. Baru pulang pelatihan di lepas itu. Baru pulang latihan dari lepas itu. Out. Out, out. Oke, nih, taruh ke situ. Baik. Sekali itu. Oh, tanggal tetap, ya. Out. Sapa itu dia kasi kala Ginting itu, dia kasi kala juara-juara semua itu. Kasi Martin Korsansen yang juara peringkat 1, kalah, nendang semua. Semua. Habis itu terakhir dia bala Kimoto, Kimoto. Dua set langsung. Itu stres itu. Sebenarnya kan rencana tuh suruh balas dendam. Iya. Out. Out. Chen Long. Chen Long dia su tau Chen Long, dia kasi bola tinggi lai, dia kasi bola datar. Moto seng tau mo biking model itu sih. Moto. Siapa ni? Oh, ini rencana kayak sekali gitu. Penasaran. Ganda. Yang dua kalah tuh. Iya. Hah? Wasit juga pengaruh. Masa serve masuk terus itu? Berapa, empat kali ka lima kali itu? Iya, serve. Ada ini memang dia pung penyanyi. Cari orang terus. Terus, si, itu pung model itu. Karena Cina Terbuka tuh gengsi. 70.000. 70.000 dolar. Per 1 miliar lebih. 1 M lebih ya? Yang kasihan itu yang paralayang itu kan. Hah? Yang dari Malang, yang kena di Malang. Kasihan. Out, out terus. Beta suka bilang out dari Prancis. Out. Iyalah, out. Itu out sini tarus su lima kali. Hei, out di sini su tujuh, su tujuh, su tujuh kali. Ya. Mari, buka, iya. Anu, di sini tutup lai boleh. Su poin berapa? Poin su berapa? Iya, tambah paling kosong. Sori apa ini malam ini? Sori bagaimana? Sori terus. Weh, kalo seng out lai itu. Mana kena, kena. Wasit ketawa. Wasit ketawa. Ya, tahan-tahan bagitu dolo. Dong baru ini tes nih. Ini apa nih? Oh, di mana Jogja? Itu nih. Hah? Di Jogja. Di Jogja itu Irian paling banyak, Papua paling banyak. Gunung lain. Iya. Iya, yang Papua. Si sapa ini tu su seng. Ada lesmen. Di lesmen muka kong masa mo maso. Bola, bola, bola. Bola mengapa? Out e. Out. Out. Ini begitulah begini, eh. Ini bola pas tadi. Se itu lia orang su jatuh dulu, si. Dia paling hobi share-share orang. Ini. Nah, masuk. Macam mana ini? Wah. Ketemu datang. Sudah. Abis ketemu pulang dulu baru dia. Iyo, pi maeng jua. Sekali lagi.